Sebelum nonton Sound 5 Family, jangan lupa klik tombol like and subscribe ya teman-teman, dan tekan loncengnya. Assalamualaikum, ketemu lagi sama kita. Sekarang kita lagi ada di Aisoliu di daerah Gangnam, di Taman Gangnam. Lupa deh namanya apa. Hey, ada sponsor kita. Kita di sini lagi syuting Guru Pintar. Suaranya. Oh, kata Jaden. Jaden ini namanya taman apa, Jaden? Taman Yoido. Taman Yoido. Yoido Hanggang Park. Yoido Hanggang Park. Yoido Hanggang Gongwon. Ini my friend from Korea. Ya, 안녕하세요. Tapi bisa bahasa Indonesia. Ternyata orang Korea itu ramah-ramah loh. Iyalah. Kenapa nggak seramah? Om Ji. Apa keseruan yang ada di sini? Di mana Bisa beli di sini ya? Pokemon. Taman Gangnam ini dulu. Jadi sebenarnya kita bisa naik kapal di situ, tapi hari ini ada Oke. Bisa dilihat awannya gelap ya. terus biasanya kita bisa naik sepeda juga di situ. Sana ya. Nah, tapi tutup juga gara-gara hujan, Oh. angin. Terus di sana ada vending machine ramen. Oh, itu buat itu makan ramen. Iya, makan ramen. Wow. Banget ya. Tadi sih kita dapat emergency apa tuh dari apa tanda bahaya itu ya. Iya. Kalau misalnya hari ini akan ada apa? Typhoon. Typhoon. Akan ada typhoon. Jelas sedikit dong, typhoon itu apa? Jadi typhoon itu kayak apa ya? Jadi anginnya kencang banget, terus hujannya deras banget gitu, terus kayak dari bawah dari mungkin mulai dari Jepang sampai ke Korea gitu. Sebenarnya sih bahaya ya. Cuma ya bismillah kita untuk ini hari ini sambil ngajak liburan anak-anak di daerah Taman Gangnam. Jadi sebenarnya daerah sini tuh bisa buat main sepeda, main segway juga segala macamnya. Virus. Ini teman-teman dari Trans TV lagi pada foto-foto, tidak menghalangi niatnya untuk tetap tampil kece di Instagram. Abang, lari-lari udah gak ada anginnya, Bang. Ceritanya lagi ketiup angin. Anginnya kencang. Angin kencang. Wah, ini anginnya kencang banget nih. Saya tanya sama ibu-ibu yang jalan dulu deh. Permisi, Bu. Permisi. Bu ngapain, Bu? Anginnya kencang banget, Bu. Terus Ibu ngapain di situ, Bu? Bu ngapain di situ? Lewat mana? Dari sana tuh Jakarta tuh, dari sana tuh. Jakarta. Ini Jakarta. Jauh banget tuh, jalan kaki gue 5.000 km bu. Mana?
bangunan tinggi mewah di kota Seoul. Bu Pintar, ini anginnya kencang banget. Jadi mungkin tadinya kan kita bawa baby, bawa Eja. Sengaja kita taruh di mobil karena bahaya. Ingat, kita liburan boleh, tapi tetap harus memperhatikan situasi dan keadaan seperti apa. Aman apa enggak buat anak-anak, buat bayi. Jadi kalau ada angin kencang, ketiup angin. Enak dong. Oi. Ketiup angin kencang banget lagi nih. Abang, jadi ketiup angin. Ya. Hai, anak hasil. Sarang duit dong. Nah, kita lagi ada di Korea nih. Kita tepatnya ada di Gyeongbokgung Palace. Gyeongbokgung Palace. Palace. Kita lagi pakai baju adat sini nih, baju-baju kerajaannya. Nah, kamu lagi jadi sembokong ya, sayang? Hah? Kayak monyet nih udah pakai baju nih, lihat. Aku lagi jadi Nona Lung. Keren banget. Ya, bagus ya. Keren ya. Itu lagi ada kerajaan-kerajaan gitu. Seru banget. Keren banget. Keren banget ya. Seru ya deh kayak gini. Rame di sini. Rame banget. Di sini rame banget. Bisa foto bareng Kalau zaman sama dulu, mereka. berarti pakaian kerajaan Korea tuh kayak gini gitu. Ah, kita mau foto bareng kali ya. Yuk kita kesana dulu ya. Ya. Nah, tadi kita udah lihat sedikit lah parade kekaisaran zaman dulu Korea. Terus sekarang kita lagi jalan. Kita pakai payung karena di sini tuh hujan. Tapi dan kita termasuk salah baju ya buat balik ke sini. Sekarang kita mau Bawanya foto. buat pakai baju summer. Tapi ternyata di sini tuh udah nggak sama, sejuk-sejuk ini. Apa ya? Oh ya. Ini manggil siapa ya? Kayak ada suara, cuma kayak nggak kenal siapa ya? Oh, hai, abang. Itu ternyata abang. Oke, sekarang kita mau syuting dulu sambil foto-foto. Ya. Nah, kita udah ada di Hanjuk Seoul, lagi tempat tradisinya orang Korea zaman dahulu kala. Apa? Apa? Jadi kayak berasa di zaman kerajaan Korea tempatnya. Raja Korea. Masa raja duduknya di situ? Nah, coba. Ini OOTD hari ini Adalah putih di Korea. Coba Raja Korea jalannya gimana coba? Situ. Ding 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 ding. Raja Korea datang. Ding ding. Masa jalannya gitu? Berhenti Raja. Ayo Raja, kita jalan ke situ yuk. Lihat di sebelah sana yuk. Maaf.
Bu, lagi pawai 17 Agustusan. Enggak, aku lagi jadi ratu. Ratu, Putri. ratu di hatiku. Oh, kita jalan-jalan di sini ya. Gak dibawa sih. Virus mana ya? Ada sih virus di sini. Ini dia. Dia ngapain di situ? Kaget aku. Iya, maaf ibu nari sufi. Bu, ngapain bu? Saya orang Korea program. Masa? Itu ibu kebelah. Raja, duduk terus Raja. Abang, sini. Abang lewat depan situ. Sambil. Ini ada selir-selir. Maaf. Hilaf. Malah videoin cewek lain. Maaf. Bu, capek bu.